feu de forêt. À Louis Arnould. La foudre vient de choir dans la forêt obscure, et le feu déjà court à travers la ramure. Des grands arbres dressant leurs têtes dans les cieux, le naissant incendie en tourbillon fougueux et bruyant, de forêt en forêt se propage, malgré l'eau qui jaillit des outres de l'orage. La fumée est mêlée aux nuages grondants. Le flux inextinguible en ses replis ardents enveloppe mélèze, orme, pin, cèdre et chêne. Quel air s'éteindrait la nouvelle géhenne qui déroule partout son gouffre dévorant? Quelle digue pourrait arrêter ce torrent? Avec le flamboiement des sanglantes aurores et la rapidité du vol des météores, rayant la nuit, le bleu sombre du firmament, l'embrasement affreux grandit incessamment. Tel de rouges serpents glissant de branche en branche, d'éblouissants tisons tombent en avalanche, des crépitants rameaux des arbres ravagés, et ça et là des fûts, à leurs bases rongées, par les gueules d'enfer, en gémissant s'écroulent, dans des flots embrasés qui bondissent et roulent, avec la violence et l'échevelement de la mer aux abois sur le roc écumant. Et d'instant en instant, dans la fumée épaisse, retentissent les cris d'horreur et de détresse des fauves poursuivis, cernés peu à peu par la meute hurlante et sinistre du feu. Tantôt, scène à la fois effroyable et sublime, des grands jets fulgurants partent de quelques cimes, montent jusqu'à la nuit, éclatent dans les airs, en aigrettes de flammes, en pétales d'éclairs, puis retombent en pluie aveuglante d'étoiles. Tantôt, mouvant cratère éparpillant les voiles, de la vapeur qui flotte autour du mont fumant, un nouveau gouffre flambe et perce brusquement un recoin ténébreux d'une horrible spirale. À présent, dans la nuit tombante, le vent râle, mêlant sa voix lugubre au crépitement sourd des troncs verts que la dent du feu ronge toujours. La forêt agonise, et devant le désastre, on sent qu'un frisson court peut-être d'astre en astre, et dans l'air les oiseaux, envolés des massifs, regardent en tremblant les courants convulsifs de la rouge marée envahir chaque fête. Le bois et l'océan cassaillent la tempête, et d'où montent de longs appels désespérés, et les pins, balançant leurs grands bras torturés, entre lesquels la flamme en rugissant circule, sont les mâts fulminants d'une flotte qui brûle, illuminant d'éclairs sanglants l'immensité. Par moments on dirait un temple illimité, qui vient de s'embraser sous des torches sans nombre, et dont maint pilier d'or, resté debout dans l'ombre, déverse maintenant des torrents de rayons. Bien souvent, à travers d'étouffants tourbillons, quelques grands cerfs râlants passent comme une flèche, et parfois, au-dessus d'arbres que le feu lèche, haletant, un hibou tourne, erre au gré du vent, ferme son aile et choit dans le gouffre mouvant. Et le sinistre éveille en notre âme angoissée des souvenirs qui font tressaillir la pensée, rappellent les tourments et des maux inouïs. Et l'on songe, fébrile et les yeux éblouis, à Moscou dans la nuit projetant sur la neige les reflets du brasier qu'une main sacrilège alluma pour chasser l'empereur aux abois. Dans le vertigineux flamboiement du grand bois que le vaste cyclone incandescent dévore, on voit l'enfer vomir sur Sodome et Gomorrhe, disparaître en un gouffre ardent, Herculanum. On aperçoit Néron aux abords du forum, regardant, radieux et l'ivresse dans l'âme, Rome s'ensevelir sous des torrents de flammes. Tout à coup l'incendie envahit un enclos, où d'une mer d'épis le vent berce les flots, et d'où l'on voit s'enfuir éperdument des ailes. Déjà sur la moisson volent des étincelles,
L'enfer mouvant partout laissera son sillon. Et voici que du champ monte un noir tourbillon. Le blé s'embrase et flambe. En un clin d'œil, l'emblave s'enfonce, disparaît sous l'aveuglante lave qui, déroulant sa vague au creux d'un frais vallon, enflammera bientôt la hutte du colon, qu'une lueur blafarde et sinistre illumine. En vain, prompt et hardi, la source voisine, hommes, femmes, enfants, sans trêve puisant l'eau, tentent de maîtriser le terrible fléau. En vain tous livrent-ils une rude bataille. Le toit est consumé comme un fétu de paille. Et l'ouragan de feu sous le firmament noir sème toujours l'effroi, la mort, le désespoir. Il ne s'arrêtera que lorsqu'une rivière aura mouillé son aile et noyé sa colère, ou bien qu'un autre orage, encore plus violent, flagellant de son fouet sifflant le flot hurlant, courbant les bois voisins aux ramures compactes, aura fait tout un jour crouler ses cataractes. Où donc va s'abriter ce soir le défricheur? Tout est brûlé, détruit, tout est ruine, horreur. Le vent râle toujours, le ciel est toujours sombre, et l'ange de la mort semble planer dans l'ombre, où vibrent vaguement des cris et des sanglots. Mais au bois, la flamme a déchaîné ses flots. Ô résurrection éternelle des choses, l'an prochain fleuriront myrtilles, bleus et roses. Aux champs dont les épis dorés sont disparus, onduleront au vent des blés plus lourds, plus de rues, inondées de soleil ou baignées de rosée. Et sur l'emplacement de la hutte rasée, les pans coquets d'un blanc logis rayonneront. Et le soir, le colon, calme, tendant le front, au souffle frais et pur de la brise qui chante, assis devant sa porte, où tout rit, tout l'enchante, promènera des yeux étincelants d'orgueil sur l'or de la moisson autour du nouveau seuil, élèvera son cœur vers Dieu qui nous envoie, tantôt famine et deuil, tantôt richesse et joie, tandis qu'à son côté, las du poids du jour, sa femme sourira, contemplant au retour l'espoir dans le regard, la fraîcheur sur la joue, son jardin qui prospère et son enfant qui joue.